Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аиааиреи ахьыԥшымреи зыԥсадгьыл иазазгаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 76 шықәса ҵит. Жәлар рԥыза дыргәаладыршәеит атәыла ауаажәларра. Очамчыра араионтә еизара адепутатцәа еицҿакны араион ахадас дшьақәдырӷәӷәеит Беслан Бигәаа. Уи икандидатура ашьақәырӷәӷәаразы ашәҟәы наишьҭхьан Аԥсны ахада. Раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа бжеиҳан ԥсахрада рус нарыгӡоит Гәдоуҭатәи агоспиталь аҳақьымцәа. Агәабзиарахьчара аминистр еиликаауан аҳақьымцәа русуреи аиҿкаашьеи ачымазцәа рҭагылазаашьеи. Лаҵара 14 Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иира мшуп. Уи аҳаҭыр азы Владислав Григори-иԥа анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, апарламент адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Владислав ихьӡ анҳаҳауа, мамзаргьы ианаҳҳәо, ҳгәаҿы иара даацәырҵуеит аиааиреи ахьыԥшымреи дырсимволны. Иара дызнысыз аҭҵаарадырратәи аполитикатәи мҩа наунагӡа иҿырԥшыган иаанхоит аԥсуа милаҭ рзы. Атәыла актәи ахада Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны асасцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Даараӡа дыӷәӷәаны дҳаман, рыцҳа, ҳара ақыҭа ҳатәуп, ҳаигәылацәан, ҳаицызҳаит. Аҳәынҭқарраҿы усурадагьы, ақыҭаҿгьы абзиара ацәгьара ҳаԥхьа дгылан. Даараӡа дыӷәӷәаны дҳаман, рыцҳа, дыбзиан, дыӷәӷәаны дҳаман. Ҳазегь ҳазгәыӷуаз иара иакәын. Ашкол аҿы ҳанҭазгьы ҳа дҳаицҭан, ашкол аҿгьы убыс дыӷәӷәаны дҳаман, зегь раԥхьа дгылан, зегь раԥхьа аҵара ӷәӷәаны иҵон. Нас шәа зегьы ижәдыруан, значит, иара аибашьра ду ианалага иҟаиҵаз. Иара иакәымзар, иахьа араагь ҳамгылар ҟаларын зынӡа. Нырцәк рыҟазар, бзиарас зегьы идкылазаат, иан убра дыҟоуп, иаб убра дыҟоуп, иашьа убра дыҟоуп, ԥсаҭа бзиа Анцәа ириҭаат. Ахәашаҽны Владислав Григори-иԥа 76 шықәса анихыҵуа, деиҭаргәаладыршәарц Ешыратәи иҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵыз рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Арахь иааит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә ашкол хәыҷқәа, аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа. Аԥсны аибашьра анцоз абџьар зкызи атылаҿы иҟази Владислав Григори-иԥа инагӡаны игәра ргон. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан хатәгәаԥхарала иҳацхраауази ааигәатәи мрагыларатәи атәылақәа рҟнытә иааз ҳџьынџьуааи. Ҳаиҿиара аҭоурых Владислав иҭыԥ иԥаҭа хәажәала убас иааркьаҿны исҳәар сҭахуп. Аибашьра, ажәылара, аиааира, ахақәиҭра, аҭынчра инаӡеит Аԥсны аҳәынҭқарра исҳәоит. Иԥсаҭа бзиахеит, даараӡа бзиа даҳбон усҟангьы. Џьанеҭ ҭаԥгыларҭас имазааит, иԥсаҭа бзиахеит. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан ииз Владислав Арӡынба иҭоурыхи Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рҭоурыхи узеидымго еицуп. Иара ифырхаҵара ҿырԥшала ирааӡоит еиҵагылоу аҿар. Иахьатәи амш аԥсуа жәлар рзыҳәан гәыҩбарала иаԥылоит, избан акәзар, ганкахьала, абра ҳаҭгәын аҿы ауп Владислав Григорьевич Арӡынба дахьжугьы, аганахьала иахьа ныҳәак иаҳзаҩызоуп, избан акәзар, мышқәак раԥхьа аныҳәақәа ҳазырԥылоз 1945 шықәса рзыҳәан Владислав Григорьевич Арӡынба диит, абас аиааира аныҳәа амҩаԥгара иаҟәымҵӡацызт иара даниз Аԥсны. Ашкол ҳанҭаз, Владислав Григори-иԥа макьана иԥсы ҭан, аппаратқәа рҿоума, ақалақь аҿ даҳбон, аха усҟак аилкаара ҳамамызт дзакә уаҩу, избан акәзар, ауаҩ иԥсы ҭанаҵы, макьана усҟак узеилымкаауазар ҟалап абри идунеи аниԥсахлак дзакәыз, ҳмилаҭ рзыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан еиҳа ҽакала угәаҟынӡа иааугартә еилкаара узцәырнагоит. Иахьатәи амш азыҳәан сара ашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара дсырҵоит, дзакәыз, иҭоурых, ҳмилаҭ рзыҳәан иҟаиҵаз абри зегь дырбаны, идырҵаны, ргәаҵанӡа инаган, абри шыжәбо еиԥш, ашкол хәыҷқәагь маҷны иааӡам, ихало зегь абар зегь идыреилкааны ҳазнеиуеит. Егьыс, Иаса Қьырса адунеи зегь рзыҳәан хҿыхгас ҳаиқәирхарц азыҳәан дааизар, Владислав Григорьевич Арӡынба аԥсуа жәлар рзыҳәан абас ихы-иԥсы дамеигӡаӡакәан ҳмилаҭ еиқәирхарц иааиз аӡә иакәын еиԥш даҳбоит, уи ҳара ҳҭоурых аҿы хашьшьы имаӡам. Владислав Григори-иԥа иира-мшы инамаданы хәашаҽны Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥгахоит игәалашәара иазку ахәылԥаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба диижьҭеи 76 шықәса аҵра инамаданы Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны иаатит иара иԥсҭазааратәи политикатәи мҩа иазку ацәыргақәҵа. Араҟа ицәыргоуп 300 инарзынаԥшуа аекспонатқәа. Афотосахьақәа рыдагьы ицәыргақәҵоуп Владислав Арӡынба инапылаҩырақәа, иара убас иусуратә стол, ихатәы маҭәақәа. Ацәыргақәҵа аартрахь иааит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, хаҭала Владислав Арӡынба ибзианы дыздыруаз аҿар. Ацәыргақәҵаҿ ицәажәоз иазгәарҭон Владислав иԥсҭазаара атәы. Ари амузеи аҿы иара иԥсы нҭаз иаартын, иара изкыз ауада, ихьӡ зхыз ауада, уи шьақәырхоуп иахьагьы, нас ҳныбаан уаҟа игәаҳҭон. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, Владислав Арӡынба раԥхьаӡа ақалақь фырхаҵа, аамҭала Аԥсны аҳәынҭқарра иаҳдәықалақьны иҟаз ақалақь Гәдоуҭа ихымԥадатәуп амузеи аартра ҳәа зҳәаз дыруаӡәкуп. Иара иоуп раԥхьаӡагьы лагала ҟазҵа абри амузеи аартразы. Убри аҟынтә амузеи иара иԥсы нҭаз инаркны иалагеит апроект «Владислав иацы, иахьа, уаҵәы» захьӡыз. Убри апроект иҭагӡаны ирацәаӡоуп имҩаԥагахьоу абри аусмҩаԥгатәқәа, иара ижәҩахыруаа иааигәара игылаз, иара иҩызцәа, иара изырҩыз асалам шәҟәқәа, иара изку адокриткақәа, агәаанагарақәа, абарҭ зегьы шәҟәны иҭҳажьхьеит. Иара убас раԥхьаӡатәи афотоальбом аиааира 10 шықәса анахыҵуаз, иара инапаҿы иаҳҭеит. Усҟан иара дычмазаҩын, аха абас иҳәеит: «Гәдоуҭа сара сыԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихадаз аҭыԥ аанызкылаз қалақьуп» ҳәа. Шәара шәызҭааз абри ацәыргақәҵаҿы иаҵанакуеит 275 фотосахьа ыҟан, аха иара иԥсы ахьынӡаҭаз убарҭ рцәыргақәҵа Аҟәа ақалақь ала ҳалагеит, Аԥсны араионқәа зегьы рҿы имҩаԥган. Иахабалакгьы иара ииӡбыз алоуп аибашьра зегьы ҳашахысыз. Аибашьра аганахьала иара аҵахара џьаргьы иааимырԥшӡеит. Аполитика аганахьала аҵахара џьаргьы иааимырԥшӡеит. Астратегиоума, аԥсихологически ами ала уахәаԥшуазаргьы, даара иӷәӷәаз хаҵан. Амилаҭ аџьамыӷәа ианҭагыла, аԥхьагылара аҟаҵара абас еиԥш иӷәӷәаз ауаҩԥсы иоуп акәымзар, даҽаӡәы изышьҭымхыр ҟаларын аибашьра дахьахагылаз. Иаҳауаз, иибоз, ииуз акабинет аҿы дтәаӡамызт, рызегьы аибашьцәа рҿы 10-15 минуҭ, сааҭк ахәҭацәа аниоулак, дрызцон, ргәы шьҭихуан, ргәы ҟаиҵон, шьала-дала иаауаз ашьха нхыҵ, сара избеит сақәшәаны, раԥхьаӡатәи ҩыџьа-хҩык еицны иааиз дырԥыланы, игәыдкыланы аԥсшәа реиҳәо. Ариуа ҟазҵоз ауаҩԥсы абриаҟарагьы ажәлар идгыланы, анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз рызегьы ирҳәоз дразҵааны, дазҿлымҳаны, аҷкәынцәа дрыдгыланы, рыԥсы сакәыхшоуп рызегьы зхақәызҵаз. Ари хашҭра зқәымоу, еиҿызкааз шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ацәыргақәҵа аартызаауеит 12 мш. Дарбанызаалак абри аамҭа иалагӡаны даҭаарц илшоит. Есышықәса Владислав абас нас иҟазшьа ҷыдала есышықәса ҳамҭак амузеи ианааимышьҭуаз ыҟаӡамызт, иаахәан иаҳзааишьҭуан, ус иримаз ак ҳзааишьҭуан, аус ахьынӡаиуаз, Аԥсны Ахадас дахьынӡаҟаз есышықәса ҳамҭак амузеи инеимҭоз ыҟаӡамызт. Урҭ аҳамҭақәа рыхәшьашьа амаӡам иахьа, убас ҵакыла абырс аҟара рыхә рҵакы дууп. Иахьатәи ацәыргақәҵаҿ иҟоуп 300 инарзынаԥшуа ифотосахьақәа. Иара убас аҵхатәи азал аҿы игылоуп иара дызхатәаз истол, икресло, ибиуст гылоуп. Имаҭәақәа, инапылаҩырақәа рызегьы абра нас амузеи иԥсы шҭаз иаҳа иҭақәаз роуп рызегьы. Нас иаҳҭаху абри ҳцәыргақәҵа шықәсык икыдын дара, аха уажәы амз 26 нӡоуп, нас ихыркәша даҽа цәыргақәҵак ҳгәы иҭоуп азыҳәан, убранӡа аҳәара ҟаҳҵоит ахәыҷқәа, ашкол арҵаҩцәа, ашколқәа зегьы ахәыҷқәа ааганы иддырбарц, ари ахәыҷқәа рзыҳәан даара иааӡагахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа машьынақәа, абас ахьӡуп Аԥсны раԥхьатәи ахада имашьынақәа ирызкны иҭыхыз афильм. Уи аӡыргара мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Афильм аҭыхра алыршахеит амобилтә еилахәыра А-Мобаил ацхыраарала. Аамҭа амашьынақәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба дызланыҟәоз имашьынақәа мацара ирызку фильмӡам. Уаҟа ажәлар раԥхьагыла иԥсҭазаара аҟынтәи имашьына рныҟәцаҩцәа еиҭарҳәо ахҭысқәеи аҭоурыхқәеи еизгоуп. Афон ҟаҳцоит, иҳәеит, Иамиканбеи иаҳәшьа дыԥсит, иҳәеит, Ԥсырхьа ҳцоит, иҳәеит. Нас, сҳәеит, абензин ҳзымхар ҟалап, заправка ааҵатәуп, сҳәан. О, как раз, иҳәеит, саргьы агаражгьы снахәаԥшып, иҳәаны, амашьынала сынҭыҵын, агәашә сааҭыҵын, аперекресткаҿ снеиуан, смашьына иаанкылеит. Аа, абензонасос ауп, уара, Афон сган саазгашагь ҭоуп, аха абензонасос ауп, я уже понял. Ас дсыхәаԥшын, Ҷыҷка, извини, аха я не могу твою машину толкать, иҳәан, Чапа имашьына дынҭалан ицеит. Еи, ателефон сасны, аџьип Чероки аан буксирла сырган, сааин сгылеит, аха уже нервничает, араҟа ишԥаҟоу ари агараж, ара мазут иҟоу закәи ҳәа сшиҳәоз, Толик Чапагәа игараж даадгылеит. Ари инходеи? Чапа иоуп, рҳәеит. Но агараж убыс ицқьан, алинолеум ықәҵан егьин, изхысҳәаауа, аха инастроение ыҟаӡам, но дымцәажәаӡакәаны Афон ҳцан ҳааит. Ҳааит, адырҩаҽны ашьыжьы даҳгон Пицунда, Самшитовая роща. Аха макьана инастроениеқәа ыҟаӡам, Светагь дҳацуп. Ашьҭахьҟа дыԥшын, ашьҭахьтәи амашьына дахәаԥшын, ус леиҳәоит Света. Света, абни сышьҭахь иаауа амашьына заауа бдыруоу, иҳәан. Ишԥазымдыруеи, Слава, как это, лҳәеит, охранаҿы. Нет, иҳәеит. Если у Ҷыҷки машина испортится, что меня туда пересадить, иҳәан, ҳа-ҳа-ҳа ҳәа рыцҳа дааччан, и всё. Нас, шьҭа угәы рҭынчны умцо, ара настроение аныҟоу. Афильм аҿы Аволга ГАЗ 2410-и Мерседес-Бенц W 140-и Линкольни рыӡбахә еиҭарҳәоит. Арҭ амашьынақәа хԥа Владислав Арӡынба иԥсҭазаараҿы аҭыԥ ҷыда ааныркылон. Амашьына рныҟәцаҩцәа ракәзар, еиуеиԥшым аҭоурыхқәа ргәаладыршәоит. Альфред, Алик ҳәа зырҳәо Гогәуа акыр шықәса Аԥсны раԥхьатәи ахада машьына рныҟәцаҩыс диман, иара игәалашәарақәа дырзааҭгылоит. Владислав Григори-иԥа иныҟәгара иагьымариан, иагьыуадаҩын. Имариан, избанзар, иара изыҟазаашьа зегьы ҳзыҳәан, ицыз ҳзыҳәан, иара дшыҟаз, абас абык еиԥш, иара дҳахьчар акәын, иара ҳара иҳагу, иҳабзоу есымша дҳазҵаауан, даҳхахӡыӡаауан. Иуадаҩын, избанзар, ҳҟәаҟәа иқәыз даара аныҟәгара цәгьан, аиаша шәасҳәап. Усҟан иаҟаз аамҭақәа жәдыруеит, аибашьроума, аибашьра ҟалаанӡоума, аибашьра ашьҭахьоума. Владислав Григори-иԥа ихцәажәара, итәы аҳәара даара егьуадаҩуп, иҳәоугьы маҷӡам, аха иахьа ҽа даҟьак ааҳарҳәеит ҳҳәартә еиԥш ҳауп. Аԥсны раԥхьатәи ахада имашьына Аволга ГАЗ 2410 амобилтә еилахәыра А-Мобаил абзоурала ареставрациа азун. 2016 шықәса рзы уи Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи ахь инаган. Аибашьра иалагаанӡа, аибашьра зегьы абри Волгала дныҟәаҳгон. Уаҳа ҽа машьынак ҳамаӡамызт. Ну, ауазик ҳаман. Ауазик иҳамаз уи нас абас Ешыра ҳанцоз, аҩадагьы, абарҭ, линиа фронта ҳәа ахьырҳәо ҳанцоз, егьи уазикла ҳцалон, аха егьыс абжьааԥны Урыстәыла иаауаз аиҳабыра роума, егьырҭ роума, Бамбора аеродром, Шәача ҳахьныҟәоз алагьы машьынак акәын иҳамаз абри. Урысшәала ирымҳәо, машина средство передвижения не роскошь ҳәа, иара убас акәын дшазыҟаз амашьына. Иара абарҭ амашьына аибашьра ашьҭахь, нас, абри Линкольн аума, Мерседес аума, бзиа ибаӡомызт иара. Аха нас Ельцин иахьа, нас усҟантәи Урыстәыла аиҳабыра рахь ҳанеи, реиқәшәарақәа раан, аибашьра ашьҭахь шьҭа егьыԥхашьаран, нас Урҭ амашьынақәа ҳамҭас ирҭаз ауп. Ари аҳәынҭқар иаанамхәаӡеит, усҟантәи аамҭа злаҟаз ала, усҟан уиаҟара алшарагьы ыҟаӡамызт аҳәынҭқарраҿы рҩыза амашьынақәа раахәара. Убырҭ рыла ҳныҟәон абжьааԥны зегьы, Аволгада ҽакы иаҭәеишьаӡомызт ҳҳәар ҳалшон. Жәлар раԥхьагыла диижьҭеи 76 шықәса аҵра инамаданы иӡыргаз афильм «Аамҭа амашьынақәа» аԥҵаразы аидеиа изцәырҵит апродиусер Витали Бигәаа, афильм режиссиорс дамоуп Дауҭ Лагәуа, иара аҭыхра алыршахеит амобилтә еилахәыра А-Мобаил ацхыраарала. 2016 шықәса инаркны ҳара ҳашьҭоуп Владислав Арӡынба дзықәтәаз амашьынақәа. Раԥхьатәи имашьына Волга ԥшааны ареставрациа ҟаҳҵахьеит. Абра игылоуп, ижәбоит. Егьи амашьынагьы ареставрациа аҟаҵара ҳаҿуп. Ари афильм ҭаҳхижьҭеи акыр ҵуеит. Ашықәс иалагаанӡа аԥхьарбара ҟаҳҵарц ҳҭахын, аха ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа жәбоит, убри инамаданы хәыҷык ихаҳго-ихаҳго абри амш аҟынӡа инаҳгеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп афильм арежиссиорцәа роума, иҭырхыз аҷкәынцәа, аводительцәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ари афильм шьҭа аекспонат еиԥш ари амузеи аҟны иаанхоит. 22 минуҭ ицо афильм аӡыргара ашьҭахь уи иахәаԥшыз ргәаанагарақәа ҳарҳәеит. Владислав ԥсаҭа шкәакәа арҭ амашьынақәа дрықәтәаны егьа даҳбахьан, ҳаицныҟәахьан, абри иҭызхыз, еиҿызкааз идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Дара аҷкәынцәа дныҟәызгозгьы абраҵәҟьа итәан, зегьы издыруа роуп. Уаҳа анҭахымкәа ибзианы иҭырхит, ииашангьы иҟарҵеит, абри иара дзықәтәаз амашьына абра иааганы иахьдыргылаз, убри ҭоурых бзиоуп ҳәа агәаанагара сымоуп сара. Владислав Арӡынба имашьынақәа ирызку афильм иахәаԥшуа урҭ аамҭақәа рзы иҟаз ахҭысқәеи аҭоурыхи дрызхьанарԥшуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы хеигӡарак ҟамҵакәа зыжәлар ираԥхьагылаз Владислав Арӡынба диижьҭеи 76 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Гәдоуҭа ақалақь аҿы 76-ҩык аҽыбӷаҟазацәа афырхацәа рымҩаду ианысны атәыла раԥхьатәи ахада ихьӡ зху ашҭаҟынӡа инаӡеит. Аҽыбӷаҟазацәа рпарад иалахәын иара убас Владислав Арӡынба имаҵзуратә машьынақәа руак. Уи аԥсҟы икын усҟан Аԥсны Ахада дныҟәызгоз Алик Гогәуа. Шәахәаԥш абарҭ аминуҭқәа рзы Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа Енвер Арџьениеи Адам Арџьениеи иаҳзаарҭиз анҵамҭа. Аҟәа иаатит Аԥсны абанк амузеи. Ари аусмҩаԥгатә аҽазыҟаҵара цон хышықәса рыбжьара. Амузеи аҟны иаарԥшуп еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ҳтәылаҟны ахархәара змаз аԥара ҿырԥхкқәа. Иаагозар, араҟа ицәыргақәҵоуп амонетақәа антикатә, абжьаратә ашәышықәсқәа ирыҵаркуа. Аԥсны Урыстәылатәи аимпериа ианалаз аамҭазы ахархәара змаз аԥарақәа, ареволиуциатә периоди асоветтә еидгыла аамҭазтәи аԥара ҿырԥқәа уҳәа. Аԥсны абанк амузеи анапхгара ишазгәарҭо ала, ацәыргақәҵа аҭааҩцәа Аԥсны аҭоурых реилнаркаауеит. Аԥсны абанк амузеи аартра аусмҩаԥгатә ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иахьа избаз сгәы иахәеит, избан акәзар, иаадыртыз амузеи ибзиаӡаны иунарбоит ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳмилаҭ зҭысыз аамҭа, аҭоурых даара ибзиаӡаны, аепоха цыԥхьаӡа иаанаго убри ауп, ахәыҷқәа рзыҳәан, аҵара зҵо рзыҳәан, иахьатәи аҵеицәа, уаҵәы иҟало аҵеицәа ирдыруазааит Аԥсны ацивилизациа ишадҳәалаз, ара ишыҟаз, аекономика иадҳәало апроцессқәа, шьоукы-шьоукы згәы иамыхәо ыҟазар акәхап, аха ари угәы иамыхәар ауӡом, избан акәзар, ииашаны, лабҿаба иунарбоит ҳмилаҭ знысыз амҩа. Аԥсны абанк амузеи аартра иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара «Сабшала» аҟны. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны агәадура аплатформа аԥызҵаз Инал Арӡынба дидикылеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәон аҿартә политикеи, аекономикеи, аҳәынҭқарра анапхгареи рцифрақәеи, ареспублика аинвестициа алагалареи ирызкыз азҵаарақәа. Аиԥылараҟны иазгәаҭан Аԥсны Ахада икадртә резерв аԥҵара атәылаҟны акадртә политика аиӷьтәразы аҭагылазаашьа шаԥнаҵо. Лаҵарамза 13 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы аҵаҩит акадртә резерв аԥҵаразы аусԥҟа. Уи хықәкыс иамоуп ианаамҭоу аҳәынҭқарратә аппарат алҵшәа бзиа узҭо азыҟаҵара змоу анапхгаҩцәа ҿарацәеи аицлабра Аԥсны агәадура иалахәызи рыла арҿыцра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аепидемиа инамаданы иалагало аԥкрақәа абанк ауск иахьынӡаныԥшыз азы Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иаҳасабырба дазыӡырҩит. Иара убас дрызҿлымҳан ҳазну ашықәс 5 мз рыҩныҵҟатәи аусура алҵшәақәа. Аԥсны 2020 шықәсазы 2 миллиардки 200 миллион мааҭ абанк иаланагалеит. Ари арыцхә еиҳауп 2019 шықәсазтәи алагала аасҭа. Амилаҭ банк аиҳабы ирбагақәа рыла 2020 шықәсазы иалҵыз акапитал 39 миллиарди 9 миллиони рҿынӡа инаӡоит. Иаланагалеит 32 миллиард. Ари ашықәс азы акәзар, ажьырныҳәа мзазы иаланагалаз арбагақәа лаҟәын, аха жәабран мза инаркны ашьҭыҵра иалагеит. Уи инеизакны 800 миллион рҿынӡа инаӡеит. Аԥыза-министр дазҿлымҳан атәанчаҩцәа рымаҵ зуа аҵәахырҭатә банкқәа рыҟәшақәа русура. Амилаҭ банк ахантәаҩы излазгәеиҭаз ала, аҟәшақәа рҿы агәаран ыҟаӡам. Аҵәахырҭатә банк мышкы иалагӡаны рымаҵ ауеит 3000-ҩык рҿынӡа атәанчаҩцәа. Имҩаԥысит Очамчыра араионтә еизара изаамҭанытәым аилатәара. Уаҟа зҵаара хадас иқәгылан Беслан Бигәаа араион ахада ишьақәырӷәӷәара. Араионтә еизара аилатәара ааиртит, иагьымҩаԥигеит уи ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа. Иара адепутатцәа идеилиркааит амшхәаԥштә азҵаара. Беслан Бигәаа Очамчыра араион ахадас ишьақәырӷәӷәаразы ашәҟәы араионтә еизарахь атәыла ахада Аслан Бжьаниа иааишьҭхьан мшаԥымза 25 рзы. Араионтә еизараҟны уи азҵаара иалацәажәахьан иахәҭоу аилак ахаҭарнакцәа алархәны. Араионтә еизара ахантәаҩы иҳәеит гәыҩбара шимам адепутатцәа зегьы еицҿакны Беслан Бигәаа икандидатура адгылара шарҭо азы. Иахьа иаҳзықәгылоу азҵаара ахьынӡахадоу аҵакы иамоу, сгәы иаанагоит, зегьы ибзианы еилышәкаауеит ҳәа. Иахьа абра адепутатцәа ҿыц иалырхыз иааиз аԥхьаҟа ашьаҿақәа иҟашәҵо иахьа инаркны аусура иадҳәало иарбан усзаалакгьы аиҳарак амчра аус здышәуло Беслан Владимир-иԥа иоуп ҳаԥхьаҟа. Убри аҟынтәи нас абри азҵаара азхәыцра аҭаны, ахаҵгылара аҭаны ҳазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа Очамчыра араион ахадара ҳәа Аԥсны апрезидент ашәҟәы аашьҭны ихьӡала иаҳзааишьҭызы еиқәшәоит ҳәа иоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара иуаҩра, иламыс, ипату, ихатәы ԥсҭазаара имҩа дызнысыз уахәаԥшуазар, абри ауаҩы сара сганахьала, абри агитациаҵас ҳәа шәгәы иаанамган, са сгәаанагара сҳәоит, абра итәоу дарбанзаалакгьы агәаанагара шимоу еиԥш, саргьы гәаанагарак сымоуп, ҳаналацәажәа, исҳәар сҭахуп сгәаанагара, абри ахаҵа ивубаауа ҳәа сара акы макьана исызгәамҭац. Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит ибзианы ишеиликаауа араион аҟны аиҵахарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Убри аан иҳәеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ зегьы рыӡбара шзалмыршахо. Иарбан зҵааразаалакгьы аӡбаразы иаҭахуп аамҭеи ахарџьи. Аха дасу аус ахьиуазаалакгьы аҭакԥхықәра ааирԥшыр ҳусқәа шыманшәалахо агәра згоит, иҳәеит Беслан Бигәаа. Иара убасгьы рҭакқәа ҟаиҵеит адепутатцәа ирҭаз азҵаарақәа. Акурорттә сезон азы иаауа аԥсшьацәа рыдкылара азҵаара далацәажәо Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы атуристтә усхк знапы алаку ауааи дареи аиҿцәажәарақәа шрымоу, урҭ алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәагьы дышгәыӷуа. Анаҩс ииасын абжьыҭарахьы. Адепутатцәа аимак-аиҿак рызцәырнагеит иаарту мамзаргьы маӡалатәи абжьыҭара амҩаԥгара азҵаара. Аҵыхәтәаны иӡбан Беслан Бигәаа иаарту абжьыҭарала ишьақәырӷәӷәара. Араҟа адепутатцәа зегьы еицҿакны иадгылеит ирыдгалаз акандидатура. Ҿыц ишьақәдырӷәӷәаз араион ахада Беслан Бигәаа аизара адепутатцәа ирҭаз агәрагара ҭабуп ҳәа ахҳәаауа иазгәеиҭеит идырреи иԥышәеи араион асоциал-економикатә ҿиара ишазикуа. Алиас Қорсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи аковид госпиталь даҭааит. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу иблала ибаразы, аҳақьымцәа русураҿы реиҳа ирзымхо аилкааразы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба агәаҭарақәа хациркит ахәышәтәырҭа адкыларҭа аҟынтәи. Араҟа аҳақьымцәа изеиҭарҳәеит ахәышәтәырҭа аусушьа, ковид-19 зыхьуа ауаа шрыдыркыло атәы. Уаанӡа ахәышәтәырҭа ашҭаҿы амшьамба ргылан ачымазаҩцәа рыдыркылозҭгьы, уажәшьҭа дара акадраҿ ижәбо ахыбраҟны ирыдыркылоит. Иара убас аминистр Гәдоуҭа араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷанԥҳаи, Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәеи дрыцны араионтә хәышәтәырҭаҿы еиҿкаау акислородтә станциа гәеиҭеит. Астанциа аргыларазы аусурақәа цон ԥшьымз, иагьакәхар џьоуп 16 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит, иара даараӡа ицхыраагӡоуп ачымазцәа рыхәышәтәраҿы ҳәа. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр иахәҭоу ахыхьчагатә маҭәақәа ишәҵаны, азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу ахь дыҩналеит. Уаҟа иара апалата цыԥхьаӡа дыҩналан ачымазцәа драцәажәеит, ргәабзиара дадҵаалеит, аҳақьымцәа русура шеиҿкаау лабҿаба ибеит. Араҟа иахьатәи аамҭазы ишьҭоуп 30-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә 16-ҩык рҭагылазаашьа бааԥсуп. Иҟоуп иара убас 11-ҩык згәабзиара еиҭашьақәзыргыло, макьаназы ахлаԥшра зҭаху. На поправку идём. Ну, слава Богу, слава Богу. Извиняюсь. Так, всё чисто. Хорошо. Сейчас вам легче, наверное, так лежать. Дышите, как вам легче, лежите. Сотрудники Ничего, у вас уже великолепные. Поправляется. Здесь, конечно, немножко кадровый состав побольше, если массовых профессий, а так они С этим тоже занимаемся, они тут, так, да, справляются, есть. Я вижу, да. Моменты, да, но Но всё равно, спасибо. Конечно, Агәыбзиара. Агәыбзиара, Кушпан. Ничего, всё хорошо. Ну, хорошо. Уже на поправку, завтра домой. Всё. Большое спасибо всему персоналу. Апандемиа ҟалеижьҭеи Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны аус зуа аҳақьымцәа ацхыраара рыҭаразы арахь иаарышьҭуан ҳтәыла егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынтә амедицинатә усзуҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәышәтәырҭаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам асанитарцәагьы. Уажәы аҭагылазаашьа злаҟоу ала, ковид госпиталь аҟны аҳақьымцәа разымхара азҵаара шыҟоу убарҭоуп. Ачымазаҩцәа ахьышьҭоу апалатақәа рҿы аҳауа аҭышәынтәаларазы амаругақәа рышьақәыргылара азҵаара аӡбара ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ҳаицәажәеит, ҳахәаԥшит, аҩнуҵҟагьы ҳҭалт, аҳақьымцәа ҳарацәажәеит, ишьҭақәагьы ауаа ҳарацәажәеит, апроблемақәа иҟаз, иҟоума, ишыҟоугьы ҳарацәажәан, абра Хазират Леварса-иԥагьы ҳаиҳәеит. Уи апроблемақәа хәыҷык иҟоуп, усҟак ду апроблема ҳәа акы ыҟам, аха убри атехнический момент ҳәа зышьҭоу, убри апроблемақәа ыҟоуп, кадровый, абри уа ротациала абрахь иаауа ҳәа, убри апроблемақәа хәыҷқәагьы ыҟоуп. Убри сара исызбарц сҭахуп, сылақәа рыла сахәаԥшырц, аҩныҵҟа сҭаларц, аҳақьымцәа саарацәажәарц, иҟоу ишышьҭоу, ҳауаажәлар абрахь иаауа, ихәышәтәуа, иаахәышәтәра зҭаху абра ачымазаҩқәа ишьҭақәа, абрахь усгьы саарацәажәеит, амедикамент аганахьала ишԥаҟоу, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Хазират Леварса-иԥа, ҽазныкгьы саауеит. Иҟоуп амоментқәа, абра Урыстәыла аганахьала ицартә, убрахь ахәышәтәра, аскорый помощь ала, усоума, реабилитациахоума, убригьы иҳаӡбоит, ҳцәажәоит, ҳаҭел ҳасуеит, аҳақьымцәа ҳарзасуеит, аконсилиумгьы ҟаҳҵоит. Иҳәатәуп Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны аҭагылазаашьа ԥсахрада ишаанхо. Иҟоуп згәабзиара еиӷьхо, иҟоуп згәабзиара еицәахо, аха аҳақьымцәа ааԥсарак ҟамҵакәа ачымазцәа зхала аԥсыԥ алагаҩагара зцәыуадаҩу ирхагьежьуа, еибарыҩуа ахәшәқәа рызнаргоит, хылаԥшра рырҭоит. Агәаҭарақәа хыркәшо агәабзиарахьчара аминистр иҭабуп ҳәа раиҳәеит агоспиталь аҟны ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа. Иазгәеиҭеит агәаҭарақәа раан иалкааз апроблемақәа рыӡбара нап шадыркуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵара 14 рзы Жәларбжьаратәи атуристтә форум Аԥсынтәыла 2021 аихшьаалақәа ҟаҵан. Иара убас Аԥсны атуризм аминистрреи Урыстәыла зегьтәи атуристцәа реидгылеи реиқәшаҳаҭра ахарҭәааразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Уи анаҩсгьы ҳтәыла атуризм аминистрреи ахәыҷтәы ԥсшьара милаҭ оператори русеицуразы амеморандум анапаҵаҩын. Лаҵарамза 13, 14 рзы имҩаԥысуаз афорум хықәкыс иаман аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аилазаарақәа рхархәарала аимадара аԥҵара, аиҿцәа аицәажәарақәа рышьақәыргылара. Аха зегь раасҭа ихадоу зҵааран асервис аҩаӡареи ашәарҭадареи рышьҭыхра. Афорум аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны атуризм аминистрра, Урыстәылатәи атуризм ауаажәларратә хеилак, ҳтәыла ахәаахәҭра агылхратә палата, аҭыжьратә ҩны «Аргументы и факты», иара убас Урыстәылатәи атуристцәа реидгыла. Аԥсны атуризм аминистрра ахаҭарнакцәа афорум аихшьаалақәа ҟарҵеит. Ари афорум есышықәса имҩаԥгахоит ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп. Убри аҟынтә абра иҟаз ижәбеит асасцәа, «Аргументы и факты» ҳәа захьӡу. Ахаҭарнакцәа 40 миллион инареиҳаны аудиториа рымоуп. Убырҭ Аԥсны азыҳәан аус ду ҟарҵоит, регионцыԥхьаӡа астатиақәа рыҩлоит Аԥсны азы, атуризм хаҭала акәымкәа, иара ҳкультура, ҳҭоурых, аус ду адырулап ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп. Ари афорум даара ҵак ду амоуп. Ара иҟан асасцәа Ростуризм аҟынтәи, туроператорцәа зегьы реиҳа Урыстәыла, Аԥсны аус адыруларц ргәы иҭоуп, иҟан Аԥсны аус зуо, иҟан Аԥсны аус зымуц макьана згәы иҭоу. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, нас, адунеи рграницақәа хәыҷык иакуа иалагеит. Убри аҟынтә Аԥснахьы ҳаинтерес шьҭырхуа иалагеит. Аԥсны аус адаҳулап ҳәа ауаа рыдкылара цифрала иаҳа еиҳахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит аԥхьаҟа. Убри аҟынтә ҳара ҳганахьалагьы хәыҷык ҳхы аус адаҳулароуп, ҳсервис, аԥышәа аганахьала. Убри аҟынтә даара аус ду ҳаԥхьа ишьҭоуп. Иҵегьы абри аԥышәа ду амоуп, абри ауаа ҳанырбалак, ҳанырдырлак, избанзар Урыстәыла иҟоуп асубиектқәа Аԥсны ахьыҟоу ззымдыруа. Убырҭ дара рус ала абра ауаа иаауа иалагоит иаҳа, уи атуристцәа мацара ракәӡам, аинвесторцәа, аинвестициақәа ҳадыргалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит абас, атуризм аганахьала. Хымԥада, аԥышәа ду ауеит ҳәа абас ҳақәгәыӷуеит. Хымшоуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы имҩаԥысуеижьҭеи арҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы атренингқәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 10 мш ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа Финлиандиа атәылауаҩы азанааҭ азҟаза Татиана Долгоненко еиуеиԥшым атемақәа дырзааҭгылоит. Лара уи атәыла аҵарааӡара асистема ҭылҵаахьеит, убри аҟнытә иреиӷьу системоуп ҳәа илыԥхьаӡоит. Лара лԥышәа лхы иархәаны есыҽны ахәыҷқәа рааӡараҿы, аҵарадырра разхьарԥшраҿы, иара убас аурок амҩаԥгашьа, аплан ашьақәыргылашьа уҳәа ирыхәаша атемақәа дырзааҭгылоит. Ари аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит аплатформа Zoom аҿы. Уи иалахәуп 15-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа, ашкол аиҳабацәа. Атренингқәа хыркәшан, урҭ рылҵшәақәа дырзааҭгылеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр. Себя попробовать. Иахьа аԥшьбатәи амш мҩаԥаҳгоит, еиуеиԥшым азҵаарақәа цәыргоуп. Татиана Виктор-иԥҳа Долгоненко лоуп имҩаԥызго, Финляндиантәи аспециалист. Ижәдыруеит, Финляндиа иреиҳаӡоу ҭыԥқәа агоит аҵаратә системақәа рҿы. Уи азы даара ҳаигәырӷьеит лара дахьақәшаҳаҭхаз, ҳарҵаҩцәагьы 15-ҩык рҟынӡа аспециалистцәа, адиректорцәа, арҵаҩцәа алахәуп. Нас уи ашьҭахь убарҭ аҵара зҵаз ҳгәыԥ дара рраион аҟны, дара ршкол аҟны имҩаԥыргалоит аилатәарақәа, асеминарқәа, дара рколлегацәа ирҵартә еиԥш, ираҳартә еиԥш. Уи акы. Аҩбатәи азнеишьа, ҳара иазгәаҳҭеит аметод цхыраагӡа аиҿкаара. Иаҳҳәап, уажәы ари акурс ҳалгеит, нас уи ашьҭахь алшара змамыз даԥхьартә еиԥш, иара ихала еилыркаартә еиԥш, алшара иаҳҭоит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ишоурахоит. Уахынла 11-16, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.